Hola, vamos a colorear ahora en este video la parte de arriba de nuestro vasito de unicel. Hay que realizar dos coletas para este peinado. Tomaremos nuestra base y vamos a colocarlo de esta manera. Aseguraremos con un ganchito. Ahora vamos a dividir el mechón de cabello en 4 gajos y empezaremos a hacer trenzas tornillo. Van a ser las trenzas que ustedes gusten. En este caso solamente haré 4. Hubo una falla técnica, pero vamos a volver a asegurar con un ganchito, no hay problema. Voy a terminar de trenzar lo que me falta de cabello. Recuerden que siempre al enrollar irán hacia el lado contrario. Esta trenza se llama trenza lazo, trenza tornillo, trenza de 2 cabos. Tiene muchos nombres, pero es una de las más fáciles de hacer. También pueden saltarse ese paso y hacerlo todo tal cual el cabello de la niña, pero de esta manera evitamos que el cabello se enrede, ya que vamos a enrollarlo. Ahora sí, vamos a ocupar un poquito más de ganchillos y con estos ganchitos al atravesar el vaso se va a poder asegurar el cabello dentro. Al poner el clip hay que asegurarnos que no quede muy a la orilla para que así el vaso no se rompa. Y así continuaremos en todo lo largo de lo que es el vaso para asegurar que el cabello no se esté moviendo dentro de él. Ahora sí, vamos con los accesorios. Estos los hicimos con cartón, mi hija fue quien los pintó, lo pueden hacer con plumones o con acrílico. Les muestro por atrás, es cartoncito. Aquí estamos reutilizando materiales que tenemos en casa. Para asegurar que estos no se muevan, hay que ponerles un poco de pegamento de pestañas. Recuerden que al usar el pegamento hay que esperar al menos unos 5 segundos para que pueda pegar bien en el cabello, si no se va a estar cayendo si lo ponen de forma inmediata en el cabello. Aquí seguimos agregando, esto también lo hicimos de papelito, mi hija lo pintó y simplemente lo enrollé, son los cebollines. Ya pueden ir modificando, moviendo donde quieren que queden los ingredientes para que quede a su gusto. Y como un buen ramen no puede faltar el aguacate. O en algunos países he escuchado que le dicen palta. En México le decimos aguacate. Y no pueden faltar los palillos. Y así es como queda nuestro peinado de ramen. En este segundo estilo vamos a utilizar la misma base. En este peinado vamos a usar foquitos LED, también unas ramitas y pigmento de color rojo o naranja. Vamos a tomar las trenzas y con ellas haremos una pequeña cebollita. Las puntas las vamos a sacar por en medio de la cebollita. Y ahora vamos a asegurar con unos prensapelos o clips de cabello. Ya queda a tu consideración cuántos clips vas a usar para poder asegurar la cebollita. Todo depende del volumen del cabello de tu niña. A continuación colocaremos las luces LED por encima de la cebolla. Aquí lo pueden ustedes poner de la forma que ustedes quieran. Yo lo hice de esta manera para que se vea un poco desordenado, pero que se note cuando esté prendido. Aquí está prendido. Espero que sí se logre notar en la cámara.
Y vamos a ir asegurando con unos clips de cabello o prensapelo. Aquí no importa si al final se desordenen un poco los foquitos, porque de hecho eso le va a dar como que otra vista. Recordemos que esto tiene que simular una fogata. El control de lo que son los foquitos LED, yo lo voy a colocar en la parte de la coleta donde tiene la liga negra para que no se esté moviendo por fuera. Lamentablemente no se logra notar, pero sí lo puse allí en la parte de la coleta. En caso que tu niña tenga poco volumen en el cabello, deberás hacer una sola coleta. Recuerda simplemente hacerla alta y deberás hacer los mismos pasos, no hay ningún problema. Después de colocar las luces LED, en los orificios que quedan voy a ir sacando gajitos muy pequeñitos de cabello. Ahora nos prepararemos para buscar un pigmento, ya sea de color rojo de preferencia, y si no tienes rojo, hazlo de color naranja. A toquecitos, no importa si la parte de abajo se mancha. Recordemos que es una fogata y entre más chispa tenga de desordenado va a ser mejor. Y si tienen ambos pigmentos del color, lo pueden hacer de la parte de abajo, de la mitad para abajo, de color naranja y la punta de color rojo. Y de esa manera dar mucha profundidad a lo que será nuestro fuego. Recuerden tener a la mano ya sus ramitas de árbol, lo que va a ser la maderita, y también lo que serían nuestros malvaviscos. En este punto vamos a poner las ramitas. Aquí lo pueden colocar de la forma que ustedes gusten. Y aquí cada quien le da su toque personal. Pero recuerden poner unas cerca de la fogata para que simule que está quemando unos malvaviscos. Si ustedes gustan, pueden agregarle clips en la parte de las ramitas, aunque yo creo que con el mismo cabello puede sostenerse por un largo rato. Los malvaviscos los pueden conseguir en cualquier parte o bien hacerlo de bolitas de papel, pedacitos de unicel, como gusten. Para que la ilusión sea completa pueden quemar sus malvaviscos. El detalle con el unicel que yo ocupé es de que en lugar que se le saliera lo quemadito, el carboncito empezaba a hacerse más pequeño. Este es el peinado final, espero que les guste, que sea una idea moderna, bonita y que lo recreen. Y si lo hacen, me etiqueten en Instagram. No olvides dar like y compartir. Gracias por vernos.